Weddingngiga ana'e nasuluriwi sempajanna tomatoanna? Misalnya ada orang tua yang mungkin di masa hidupnya tidak melaksanakan salat, naekia de' to naingkari, ya, dia tidak mengingkari wajibnya salat, dia seorang muslim, ataukah salat naekia di akhir-akhir ketika dia sakit sebelum meninggal misalnya, ada beberapa salat yang dia tidak laksanakan. Nah, weddingngi nasuluri iyaro lapong anak-anak. Bisa, apakah salat itu bisa diganti oleh anaknya? De' narampe dalil lalenna iyawe masalah. De' gaga ayat makkotopa nartu hadis yang menerangkan makkeda iyaro sempajangnge weddingngi nasuluri ana'e. Salat yang ditinggalkan orang tua bisa diganti oleh anak. Tidak ada dalil dalam masalah ini. Narekko de' gaga dalile majeppu, ya, de' nawedding ripigau, apalagi ini dalam kaitannya dengan ibadah. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.